Bore da bawb. Diolch unwaith eto am y gwahoddiad fis y mwyth i ymuno chi yma'r bore yma ac i gyflwyno gair Duw. Dyna beth ni'n neud yn y man yma yw cyflwyno gair Duw ac i ddweud dyma ddywed yr arglwydd. Ni'n ymwybodol o sefyll mewn pulpit bod i'n gyfrifoldeb arswyd ar bob un. Chyma mae gair Duw yn dweithio ni am y dwyrnod pryd bydd Duw yn galw dyn i gyfrif ger ei fronau. Llawer a ddywedant wrthif, meddai fe. O'n i ffroffwyd asom yn dy enw di. Ac o'n i fod i asom ni allan gythreiliaid yn dy enw di. Ac o'n i wneithom ni wirthiau lawer yn dy enw di. Yna, yr addefa fyddynt medd Iesu, ewch ymaith oddi wrthif, chwiweithredwyr anwiredd. Felly mae yna gyfrifoldeb mawr i unrhyw un sy'n sefyll mewn pulpit i gyhoeddi gair Duw ac i gael e'n gywir i gyhoeddi oherwydd mae'n fater tragwyddol. Mae'n fater difrifol ar enau dyn. Mae yna nefoedd i'w chael ac mae yna uffern i'w osgoi. Cred, meddwl gair Duw yn yr arglwydd a chadwedig fyddi. Ar ôl siarad un diwrnod gyda rhai gwrandawyr, mae Iesu'n dweud wrthyn nhw a chwythau gan hynny byddwch barod. Canis yn yr awr ni thybioch y daw mab y dyn. Nawr wrth arllen yr ysgrythurain yn wedig y Testament Newydd, fod yna gyfeiriad at y term gair mab y dyn yn yr Hen Testament ac mae'n cyfeirio at gwahanol bethau. Mae'r pwyslais mwyaf yn y Testament Newydd am berson yr arglwydd Iesu Grist. A dyna'r cwestiwn wi am ofyn i ni'r bore. Mae o'r darlleniad gethon ni'n gynharach. Pwy yw mab y dyn hwnnw? Pwy yw mab y dyn hwnnw? Ar ôl bod yn gweinidogaethu gyda'i ddisgyblion, ar un adeg mae Iesu'n dod nôl i lle magwydef, a lle roedd e'n arfer pregethu, ac mae'n gofyn i'r disgyblion, pwy y mae dynion yn ei ddywedyd fy mod i mab y dyn? Felly ni'n gweld yn union fod Iesu'n cymeryd y term yna i ddynodi i hunan. Pwy mae bobl yn ei ddweud fy mod i mab y dyn, meddai fe? A meddai'r disgyblion, wel mae rhai yn dweud, mae Ioan fydyddiwr wyt ti. So ni'n gyfarwydd ar ysgrythurau fe, welwn ni fod Ioan wedi cael ei ddienyddio gyda Herod. Ac roedd gweinidogaeth Ioan yn poeni Herod, ac roedd ysbryd Duw yn ei argyhoeddi. Ac ar ôl i farwolaeth, mae Iesu yn cychwyn i weinidogaeth. A'r un neges oedd gyda Iesu ac oedd gyda Ioan fydyddiwr. Ni'n darllen yn y gwahanol efengylau, edif ar hewch, canis ne taodd, teirnas nefoedd. Rhai'n dweud mae Ioan fydyddiwr wyt ti. Eraill yn dweud mae un o'r proffwydi wyt ti. Elias, Jeremias. Ond mae'r cwestiwn yn dod yn bersonol i bob un ohonyn nhw. Ac mae'r cwestiwn yn dod i bob un ohono ni hwyr neu hwyrach mewn bywyd. Ac mae rhaid i ni ateb. Pwy ydych chwi yn ei ddywedyd fy mod i? A dyma Pedr yn sicr yn cynrychioli gweddill o'r disgyblion yn dweud, wel, ti arglwydd, ti yw y Crist, mab y Duw byw. Ti yw yr eneiniog un. Ti yw y Meseia sydd wedi cael ei addo i ni drwy enau proffwydi yr Hen Testament. Felly ni'n gweld fod Iesu'n cymeryd yr enw mab y dyn iddo ef ei hunan. Wrth bod ni'n edrych ar rhai o lyfrau'r Hen Testament a Duw yn siarad ar proffwydi ac yn rhoi y genadwri iddyn nhw o'n nhw i gyflwyno i'r gwrandawyr, ni'n gweld fod Duw yn cyfeirio atyn nhw fel mab y dyn. Ac mae'r cyfriwrau sydd yn astudio yr ysgrythurau yn gweithio ni bod hwnna'n cyfeirio at Duw yn dweud wrth y dyn mewn ffordd mae dyn yw e. Fod wedi cael gweledigaethau a newyddion arbennig oddi wrth yw, ond dyn cyffredin yw yn y diwedd. Dyn o blith dynion. Ond nid felly pan mae'n dod i'r arglwydd Iesu Grist. O'n i'n edrych lan yr ystyr y gair mab y dyn. Ac mewn astudiaethau Cristnogol, diwinyddiaeth Cristnogaeth, mae mab y dyn yn deitl mae Iesu Grist yn
i gymeryd at o ef ei hunan, ac mae'n pwysleisio ar ei ddyndod, ac hefyd mae'n pwysleisio ar ei berthynas gyda Duw, y diwdod oedd yn perthyn iddo, ac i fod e'n cynrychioli Duw yn ei gorff ar y ddeiar. Fe fodlonodd e Dduw, bod y bydde holl lawndir y diwdod yn trigo yn yr arglwydd Iesu Grist yn gorfforol. Duw wedi bodloni bydde'r cyfryw beth yn digwydd. Ac fel welon ni yn y darlleniad ar Iesu'n gweddio ar ei Dduw iddo i ogoneddu fe. Ac mae Duw'n ateb nôl, fi wedi ogoneddu dy enw di, medde fe, ac fe wna ei ogoneddu ef eto. Ond wi am fynd ymhellach ac efallai tym bach fwy dwfwn mewn i'r cwestiwn, pwy yw mab y dyn yma? Ni wedi cael yr ateb yn syml, gyda'r Iesu hunan, pwy y mae dynion yn ei ddywedyd fy mod i mab y dyn. Felly mab y dyn oedd ac yw yr arglwydd Iesu Grist. Ond pwy yw y mab y dyn yma? Pwy yw e? Mae llawer o gyfeiriadau yn yr Hen Testament a'r Newydd at mab y dyn yma, at yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n meddwl am y tro diwetha aeth yr arglwydd Iesu Grist trwy Jericho ar y ffordd i Jerusalem. Oedd wedi osod ei wynepryd, fel mae'n cael ei ddisgrifio yn y Saesneg, fel fflint i fynd i Jerusalem. A bydde neb nac unrhyw beth yn ei rwystro fe rhag mynd a cyflawni yr hyn roedd wedi bwriadu dod i'r byd i'w chyflawni. Ac wrth fynd trwy Jericho, mae'n dod ar draws dyn o'r enw Zacchaeus. Dyn dall, dyn ar goll, dyn mewn angen, a pan glywodd yr twrw o'r bobl oedd yn cerdded, hibo mae'n gofyn, beth sy'n digwydd? A meddwl rhywun wrtho fe fod Iesu o Nazareth yn myned heibio. A dyma gen gweiddi. Iesu, mab Dafydd, meddwl fe. Trigar ha wrthyf. Ac mae rhai o'r gynulleidfa yn ceisio ei ddistewiau, a mae'n gweiddi fwy. Iesu, mab Dafydd, trigar ha wrthyf. Ac i ni'n cael yr ysgrythyr yn dweithio ni ar Iesu a safodd. Fe arosodd e. He was a man on a mission, fel sy'n cael ei ddweud. Ond fe arosodd e. Oedd e'n gwybod yn ôl y llef bod angen ar yr enaid. Beth i am meddai Iesu ar ôl gofyn i ryw rai i ddod ag eto fe? O, arglwydd meddai fe. Ar i fi gael fy ngolwg. Chi wedi gweld cyflwr eich enaid. Wedi Duw wedi tynnu'r llenni nôl oddi ar y llyged i gael gweld real gyflwr yn enaid. Chi'n gwybod oedd Ivan Roberts nôl yn 1945 yn ystod y ddiwygiad nerthol yna. Oedd e'n gweddio plig fi arglwydd, plig fi'n fian, ymgaledu rwyf o hyd, twyll. Welodd e, twyll, sy'n gwneud yng nghalon aflan gredu bod hi'n gwyn fy myd, ar fy neilyn wrth y orsedd mae fy lle. Os na gyn ni'n gweld ein cyflwr, welwn ni ddim o'n hangen o waredwr. A ni'n meddwl am y llaweroedd sydd yn ein gwlad yn hynny heddi, ddim yn gweld yr angen o waredwr ac fod enw Iesu yn ond yn air o reg ar dafod. Beth yw ein i'r bore yma? Pwy yw e? Beth am mab y dyn yma? A dyma Iesu'n gyffwrdd a rhoi gorchymyn i Zacchaeus i gael ei ddod ato fe, a mae'n siarad ag e, ac mae Iesu'n dweud wrtho, bydded i ti yn ôl dy ffydd. Ac i fe agafodd ei olwg, ac gynlynodd yr Iesu. Dyma nhw'n mynd ar ei ffordd, ac o ddod i fewn i Jericho, ac wrth nhw'n mynd mas, ar fi'n mas o Jericho, mae yna ddyn arall o'r enw Zacchaeus. Hwn oedd yn gyfoethog tu hwnt. Ac eto roedd hwn ar goll. Fyddwch chi allwn ni fod yn gyfoethog tu hwnt, yn berchen ar feddiannau di rif, bywyd yn hwylus, dim byd yn angen, dim byd yn poeni ni, ond rwy'n stil fod ar goll. Palesad i ddyn medda'r ysgrythyr, os ennill ei fe'r holl fyd, a cholli ei enaid ei hun. Ar beth i ni'n gosod gobaith o dragwyddoldeb yn hunaid arno? Ar maint y pethau sydd gyda ni? Rhyw ddwrnod fyddwn ni'n colli'r cyfan.
Byddwn ni'n dod ac yn cael ei gosod i lawr yn y bedd agored yna. Dyna'r diwedd o ran y byd yma. Ond mae yna dragwyddoldeb i'w gwynebu. Gar Duw yn dweithio ni bod Duw wedi penodi un waith i ddyn i farw, ac wedi hynny llys barn. Mae'n bwysig bod ni'n baratoi i gwrdd â Duw. Dyna ddywed un o'r proffwydi'r Hen Testament oherwydd fod Duw yn mynd i wneud hyn, meddai fe, paratowch i gwrdd â Duw. Hwyr neu hwyrach, o'r ifanca hyd yr hynna, ni'n mynd i adael y buchedd hon. Zacchaeus yn fach o gorfforeth. Mae'n mynd i hwylo am rwle bod e'n gallu dringo i lan i edrych lawr ar yr Iesu. Ac mae'n dod ar sycamorwydden goeden yma. Mae'n dringo lan ac mae'n meddwl nawr bod e'n saff. Bydd neb yn ei weld e oherwydd cael ei guddio gyda'r dail. Ac mae Gar Duw yn dweithio ni eto pan ddath e i'r man lle roedd y sycamorwydden yma. Yr Iesu a safodd. Cyrrychodd i fyny ac wedodd e, Zacchaeus, dere lawr ar frys. Canis rhaid i mi heddiw, le tia yn dy dyd i. Os ydyn ni'n gyfarwydd ar y strythyr, mae Zacchaeus yn ei dderbyn e i fewn i'w di ac mae'n dweud wrtho fe arglwydd, os wedi wedi eich drata wedi dwy'n, oherwydd casglwr trethu oedd Zacchaeus, person am oblogedd iawn. Oedd yr Iddewon yn cyfri wyn bod e wedi bradychu i genedl. Ond mae rhywbeth wedi newid ynddo fe. Os wedi eich drata neu wedi cymeryd wrth unrhyw un trwy gam, meddai fe, wy'n ei thalu yn ôl ar y bedwaredd ac rwy'n rhoi hanner o'm heiddo i'r tlodion. Mae rhywbeth wedi digwydd yn ei galon e. Ac meddai Iesu, heddiw y daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn, canis y mae fe hefyd yn un o brant Abraham. Fe safodd Iesu pan roedd enaid mewn angen, ac fe nath e i diwallu nhw. Rhywun yma'r bore yma sydd yn dyheu am Dduw. Falle bod ni ddim yn ystyried, ddim yn gwybod yn gywir, mae am Dduw i ni'n dyheu, a mae Duw ar waith yn ein calon ni. Ceistiwch yr arglwydd, tra gellwn ei gael, ef galwch arno, tra byddo i'w gael. Pwy yw e? Ioan nawr yn dechrau i efengil gyda'r geiriau. Yn y dechreuad, yr oedd y gair, a'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Trwyddo ef y gwneithbwyd popeth, ac hebddo ef yn ei wneithbwyd dim ar sydd mewn bod. Ef yw y gwir oleuni sydd yn goleio pob un, a'r sydd yn dyfod i'r byd. Yn y byd yr oedd ef a'r byd yn wneithbwyd trwyddo ef, a'r byd nid adnabu ef. Ond cynifer ag ei derbyniasant ef, ac ei eiddo hun y daeth ar eiddo hun, nis derbyniasant ef. Ond cynifer ag ei derbyniasant ef, fe aroddes sydd yn dy gallu i fod yn blant i Dduw, sef yr sawl a gredant yn ei enw ef. Chi'n gweld nid y pethau ni'n neud mewn bywyd sydd yn gwneud ni'n blant i Dduw. Mae'r ffaith bod ni'n adrodd gweddi'r arglwydd ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd. Mae Gair Duw yn dweithio ni mae un Duw sydd ag un tad pawb oll, o ran creawdwr ac awdur bywyd. Ond ni wedi colli'r berthynas yna o alw Duw yn dad i ni, yn wir ystyr y tad, pan syrthio'r dyn yng Ngardd Eden. A dyna beth mae'r ysgrythyr yn ei ddweud yw, mae trwy anifuddod un dyn y daeth bechod i'r byd a marwolaeth trwy bechod. Ac felly fe aeth marwolaeth ar bob dyn yn gymaint a phechu o bawb. Pawb a bechasant ac ydym yn ôl am ogoniant Duw. Felly beth bynnag yw yn dadleuon a'n amheuon i eddi, beth bynnag i ni am ddod a gwadu, os fynnwn ni, pawb a bechasant, ac ydym yn ôl am ogoniant Duw. Beth bynnag i ni ar ysgol cymdeithas. Nawr, dwi ddim am harchu neb, ond mi'n cofio rhywun yn dweithio ar ôl dod i'r bywyd yn y broses o siarad. The difference between a deacon and a drunkard is that both are on the ladder, going down, but one is further down than the other. Chi'n gweld, does dim gwahaniaeth ar bob un, ar unrhyw un, i ni ar goll, ar y ffordd i golledigaeth. Dyna pam ddaeth Iesu'r byd. Gwir yw y gair, ac yn heiddi pob derbyniad, meddai yr apostol Paul wrth Timotheus, dyfod Crist Iesu'r byd i gadw
pechaduriaid. Ystyr y gair cadw os edrychwn ni'r geriadur yw gwaredu, diogelu ac achub. I gyflawni'r weithred o waredu dyn o ddistryw. Ni ddanfonodd Duw ei fab i'r byd i gondemnio neu i ddamnio'r byd, ond fel yr achubyd y byd trwyddo ef. Mab dyn. Pwy yw e? Mae'r ysgrifennwr at yr Hebreaid wrth agor y llythyr yn pwysleisio. Mae hwn yw yr un a lefarodd yn y dechrau. Ac mae'n cadw ac yn cynnal pob peth trwy air a'i nerth. Mae'r ysgrythyr y Testament Newydd yn agor i ni fel dail blodyn, y gwahanol agweddau o berson yr arglwydd Iesu Grist. Ac hefyd mae Paul wrth siarad a Timotheus, mae'n sôn am y dirgelwch yma. Dirgelwch mawr, medde fe, yw dirgelwch diwioldeb. Dyw a ymddangosodd yn y cnawd. Wedi pan mae Ioan yn dweud a ddechrau i efengil, cynifer ag ei derbiniasant ef, fe eroddau sydd yn dy gallu bod yn blant i Dduw, sef yr sawl agredant yn ei enw ef. Yr rhai, ni aned o waed, neu rhywbeth i ni'n derbyn trwy etifeddiaeth, nac o wyllus dyn, neu rhywbeth i ni'n gallu gwneud rhyw ymdrech amdano fe, nac o wyllus y cnawd. Nid rhywbeth i ni'n derbyn oherwydd os cadw ni rhyw rester o gymwysterau, bydd hyn yn wir ohono ni, nid ar ôl y pethau yma, ond medde fe, mae'r bywyd newydd, mae'r ail unedigaeth yn gyfan gwbl o Dduw. I ni'n ymateb, mae'r gwaith wedi'i wneud. Ni'n meddwl am ryw arlun, ryw lun rhyfeddol wedi bod. Mae Duw wedi rhoi i law yn am y cyfan. Llwn ni beth a dod â unrhyw beth at y wledd yma. Ei golch fenaid yn y gwaed a gaid ar galfari. Mae Ioan yn ysgrifennu yn ei lythyr nes ymlaen yn y Testament Newydd ac yn sôn am air y bywyd, bod yn dwylo ni wedi cyffwrdd ag e, bod yn llygen ni wedi weld e, bod yn clusten ni wedi clywed y geiriau grasisol yma, oedd yn dod o iennau ac yn cyfeirio ato fel yr arglwydd Iesu Grist. Y mab y dyn yma, ar hwnna ddaeth i geisio ac i gadw yr hyn a gollasu. Dyna beth wedodd Iesu ar ôl bod yng nghwmni Zacchaeus a Bartimeus. Bartimeus oedd e? Beth oedd enw'r... Na be. Un o'ch helpu fi nawr? Pyn oedd enw'r boi dall nawr? Zacchaeus. Bartimeus, y fe. Bartimeus, mab dyn dall. Dyna styr y gair. A wedyn Zacchaeus. Wedi bod yn un cwmni nhw. Ac medde fe, mab y dyn a ddaeth i geisio ac i gadw yr hyn a gollasid. Mae proffwyd Eseia yn yr Hen Testament. Eseia yn byw rhyw 7-8 mlynedd cyn dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist ac yn eto yn ysgrifennu geiriau rhyfeddol iawn. Ac yn enwedig y bennod 52 a 2. 50 a 3. Diwedd 52 a pennod 53. Ac yn ôl yr hyn fi'n cael yr arddeall yw pan mae'r Iddewon yn darllen yr ysgrythyr yr Hen Testament sydd â nhw, maen nhw'n osgoi darllen y bennod yma, oherwydd ei bod hwy methu deg a dygymod gyda'r ffaith fod y Meseia mae hwy wedi feddwl amdano ac maen nhw'n ei ddisgwyl yn mynd i ddioddef fel hyn. Ac mae hwn yn disgrifio marwolaeth yr arglwydd Iesu. Mae'n cael ei ddisgrifio fel the suffering servant, y gwas dioddefus. Wel nawr, felly meddwl rhywun yn dweud ni'n diddol o stretcho'r peth fyna. Siwr ydyn ni ddweud bod hwn yn cyfeirio at yr arglwydd Iesu Grist. Nawr, yn y Testament Newydd, llyfr Actau 8 bennod, ni'n cael hanes am ddyn croenri, canghellwr, Candesu brenin, brenhines yr Ethiopiaid, yn mynd ar bererindod i Jerusalem, yn hollol argoeddiedig, mae yn Jerusalem yr addoli'r y gwir a'r bywiol Dduw. Ac ar ôl fod yno, am y cyfryw amser, mae'n dechrau mynd nôl gytre am gyfeiriad Gogledd Affrica. Mae Philip, un o efengylwyr yr Eglwys Fore, lan yn rhan gogledd o'r wlad yn Samaria. Yn pregethu'r efengyl yn Ninas Samaria, dinas oedd wedi rhoi drosodd yn llwyr i eilyn y ddoliaeth. Ond mae Duw yn torri trwyddo mewn modd arbennig ac mae yna ddiwygiad yn torri mas. Ac yng nghanol y berw ysbrydol yna,
mae Duw yn siarad a Philip drwy'r ysbryd glân, ac mae'n dweud wrtho, wi am i ti fynd lawr i anialwch Gaza. Fe alle Philip wedi ysymio fe hunan, wel fi'n nghanol bendith Duw fan hyn nawr, mae'r diafol bown o fod yn gweithio bethau ein tynnu oddi yma. Ond roedd Philip yn gyfarwydd â llais yr ysbryd, ac mewn i fuddod mae'n mynd. Ac o gyrraedd anialwch Gaza, mae'n gweld rhes o gerbydau yn mynd am gyfeiriad Gogledd Affrica. Ac mae'r ysbryd yn dweud wrtho fe, cer yn agosach, a glyn at y cerbyd yma. A hwnnw'n rhyfeddod, byddai'r dyn pwysig yma, byddai gwarchodion gydag e. Byddai neb yn cael dod yn agos i'r cerbyd, ond mae Duw ar waith, chi'n gweld. Ac yn ymal pan mae Duw ar waith, a llyged llawer yn cael ei dallu, mae'n gweld y pethau'n gweithio, mae Duw yn rhyfedd yn y ffordd. Mae 2 ddisgybl ar ei ffordd o Jerusalem nôl gytre i Emmaus. Ac maen nhw'n wyneb drist, mae calon nhw'n drwm, ac meddyg ar Duw ar Iesu a nesawodd atynt. Mae wedi atgyfodi'r bore. Mae yna bwrlwm wedi bod yn Jerusalem. Mae yna unigolion wedi gweud bod y bedd yn wag a bod Iesu ddim yno a bod ambell un wedi weld e. Mae'r ddoi yn mynd nôl i Emmaus. Mae Iesu'n dod yn agos a mae llyged y ddau yn cael ei dal rhag iddynt ei adnabod ef. Ac mae'n gofyn rheswm i trystwch nhw. Ac maen nhw'n esbonio, ni wedi meddwl byddai'r dyn ifanc yma, Iesu o Nazareth, byddai fe'n gwaredu Israel. Yn gweld roedd yr Iddewon wedi disgwyl am frenin i ddyfod i waredu y genedl oddi wrth gwrthryfnder yr ymerodraeth Rufeinig. Ac o'r ôl i esboniadau nhw, mae Iesu'n dweud, o anfydion, a hwyrfrydig o galon, i gredu'r holl bethau a ddywedodd y proffwydi. Ond nid oedd rhaid i Grist i ddioddef y pethau hyn a myned i mewn i'w ogoniant, ac yn ddechrau ar Moses, y 5 llyfr cyntaf ar ein testament, a'r proffwydi, ef i esboniodd iddynt yn yr holl ysgrythyrau y pethau amdano ef ei hunan. Maen nhw'n mynd at Emmaus, mae'r ddoi yn gwasgu ar Iesu i ddod i fewn i swpera gyda nhw. Ac o ddod i fewn, mae'r ford yn cael ei baratoi, a mae'r bara ar y plat, a mae'r Iesu'n cymeryd bara ac yn ei dorri fe, ac yn rhoi diolch. Ac yn y weithred yna, mae'r Beibl yn dweithio ni fod llyged y 2 ddisgybl wedi agor ac fe welon nhw pwy oedd e, ac fe ddiflannodd e allan o'i golwg nhw. Llwn ni ond ddychmygu yr olygfa, y 2 ohonyn nhw'n geg agored o bosibl, yn gwynebu gilydd a medden nhw, ond nid oedd e'n calon ni'n llosgu, oedd i fewn wrth bod e'n siarad â ni ar y ffordd. Maen nhw'n codi, maen nhw'n syth nôl i Jerusalem, rhyw 2 o 6-7 milltir. Maen nhw'n cael y disgyblion eraill mewn goriwch ystafell, tu ôl i'r drws clo. Maen nhw'n cael benediad i fewn, ac gyda hynny, mae'r Iesu hunan yn sefyll yn eu canol nhw. Mae pawb yn brawychu, meddwl bod nhw wedi gweld rhyw ysbryd. Mae Iesu'n gofyn iddyn nhw, os ydych chi ychydig fwy i mi gael bita, eich gael dangos i chi, mae nid ysbryd ydw i. Oherwydd nid oes gan ysbryd cig ag asgwrn, megis ag y gwelwch gen i fi. Ac maen nhw'n gweld ar Iesu ac yn credu ynddo. Ond o Thomas ddim yno. Thomas ddim yno. Wythnos ar ôl ni, fe ddath e, fe welodd e ac fe gredodd e. A fe wedodd Iesu wrthyn nhw eto fod yn rhaid credu'r holl bethau a sgrifennwyd y Moses, llyfrau Moses, a'r salmau, a'r proffwydi amdana fi. Chi'n gweld pwy yw mab y dyn yma? Neb ond yr arglwydd Iesu Grist ei hunan. Fel wedodd un fe, the Son of God became the Son of Man, that the sons of God might become, that the sons of men might become the sons of God. Mi oedd eithim, meddai Iesu, fel y caint fywyd, ac fel y caint ef yn helaethach. Nawr mae'r apostol Paul yn annog yr eglwys yn Philippi, ac mae'n dweud wrthyn nhw fod o'r un meddwl ag oedd yn yr arglwydd Iesu Grist. Fe gewn ni glywed y geiriau fel mae, maen nhw'n eiriau odidog ac yn goleio ni am bwy yw yr arglwydd Iesu. Byddai'n meddwl hyn ynoch ag oedd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ar hwn ac i fe yn ffurf Duw, ni thybiodd yn drais i fod yn ogofiwch na Duw. Aeth i'r efeau dibrysiodd ei hun, gan gymeryd arno agwedd gwas, ac a wnaed mewn cyffelybiaeth dynion,
a'i gael mewn dull fel dyn, fe ad arostyngodd ei hun, gan fod yn ifydd hyd anga, angau y groes. Oherwydd paham Dyw a'i tradd ar chafodd yntau, ac aroddes iddo enw sydd gorywch pob enw, fel yn enw Iesu, y plygir pob glin ac y cyffesur pob tafod, fod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant i Dduw Dad. Pwy yw y mab y dyn hwnnw? Wel, yr hwnna ddywedodd amdano hunan. Pwy mae dynion yn ei ddywedyd fy mod i? Mab y dyn. Ac yma ni'n gweld fod y mab y dyn yma ddim wedi chyfrydd i'n drais i fod yn ogofywch na Dyw. Yr ail berson yn y dryndod ddwyfol, mae'n darostwng ei hunan. Mae'n dod fel gwas. I wneud mewn cyffelybiaeth dynion. Ac mae'n darostwng ei hunan. At angau y groes. Wel, fe ddath Iesu Grist o'i fodd o barthau uchaf yn efoedd i barthau isaf y ddeiar mwyn ein codi ni o ddyfnder ein gwarth a'n dwy'n i fythol fri. Ni'n cael enghreifftiau o unigolion yn y Testament Newydd sydd wedi dod mewn cysylltiad ar arglwydd Iesu Grist. Ac mae gweddi hwy i feddwl o ran felly beth ydyn ni'n dieddol o weddio pan ydyn ni'n dod yn rifeiriol gel bron Dyw yn rhyfedd. Ac yn syml ac yn effeithiol. Mae yna ddyn yn ysgodion y deml un diwrnod. Mae'n ofon codi olwg tua'r nef, medde'r Beibl. Ac roedd yna Phariseaid, un o'r gwir mowr y grefydd yng nghornel y stryd wedi ymffrostio yn ei allu a'r gweithredoedd oedd yn cyflawni. A meddai Iesu, na thybiad hwnna bod yn mynd i gael gwrandawiad gan Dduw. A'r publican yma yng ngysgodion y deml yn cuddio i ben a meddai fe, arglwydd bydd drigarog tuag ata fi, bechadur. Oedd wedi gweld i bechod, oedd wedi gweld ei angen am owaredwr, a dyma'n gweiddi am drigaredd. A mae Dyw yn dweud yn ei air, pan ni'n galw felly, mi am y ddeiaf iddynt ei bechodau, a'i bechodau a'i cymweddau ni chofiaf mwyach. Cael y drwm lwyth yna, ni wedi bod yn cario felly trwy gydol ein hoes. Y pwysau yma ni wedi bod yn llusgo ar ein hôl ac yn gobeithio cael gwaredigaeth un diwrnod. Mae yna lyfr Taith y Pererin wedi cael ei ysgrifennu yn ôl sawl can mlynedd yn ôl, yn disgrifio y pechadur yn dod at y bedd ac at y groes lle croeshoeliwyd Iesu. Ac mae'n gweld y gwaredwr yn dioddef ar ei rhannau ac mae'n ymateb iddo fe ac mae bwysau fe yn syrthio i ffwrdd oddi ar a'i ysgwyddau. Ni wedi canu sawl gwaith, sim dowt bob yr un ohonom ni. Mi glywaf dyna'r lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau i gyd yn afon Calfari. Ni'n siŵr bod ni wedi canu'r gitgan hefyd, bod ni'n mynd i gadael y gan fyna, ni wedi canu'r gitgan. Arglwydd, dyma fi, ardalwa di. Cana neu golch fi yn burlan yn dy waed a gaid ar Galfari. Ni'n cofio mewn gi blynydde mowr yn ôl yn cwcan a gwneud bethau o'r blawd rhyfeddol wyn yma. A gelwyr y blawd yma yn can. Ac mae'n debyg pan ysgrifennwyd yr emyn yna, dyna beth oedd gyda'r awdur mewn golwg, cana fi, golch fi. Golch fi unaid mor wyn ar can yna. A gwaed a gaid ar Galfari. Un waith yn niwedd y byd yr ymddangosod yr arglwydd Iesu Grist i ddod i heibio pechod trwy ei aberthu ei hun. Ac megis y gosodwyd i ddynion farw un waith ac wedi hynny llys barn, Crist hefyd wedi ei offrymu un waith i ddwy'n ymaith bechodau llawer am ddengys yr ail waith heb bechod i'r rhai sydd yn ei ddisgwyl iachawdwriaeth. Rhai o chi sy'n gyfarwydd yr ysgrythurau yn benod gyntaf o lyfr yr actau. Mae Iesu wedi galw i ddisgyblion ynglyn ar mynydd yr olewydd ac yn rhoi gorchmynion iddyn nhw nawr. Beth nhw fod i wneud yn ystod yr amser oedd i ddod. A tra bod yn rhoi gorchmynion iddyn nhw, mae gair yn dweithio ni efe a gymerwyd i fyny oddi wrthynt i'r nef. Ac maen nhw'n sefyll ac yn edrych arno fe yn diflannu i'r awyr. Ac mae yna ddau ddyn mewn gwisgwen, medde y Beibl, yn sefyll neu llochor iddyn nhw ac yn dweud wrthyn nhw, chwi wir o Galilea, paham ysefwch
ac yn edrych i fyny tua'r nedd. Yr Iesu hwn. Yr Iesu hwn. Yr hwnna gwelsoch y myned i'r nef a ddaw felly. Yr un modd ag y gwelsoch ef yn myned. Ni'n dod ôl i'r adnod o'n i'n dyfynnu. A chwythau gan hynny, byddwch barod, canis yn yr awr ni thybioch, y daw mab y dyn. Pwy yw y mab y dyn yma? Ni wedi clywed ychydig ohono, pwy yw yr arglwydd Iesu Grist, a pwy yw yn ei berson a'i gymeriad a phwrpas a'i ddyfodiad i'r byd. Iesu'n siarad yn Nicodemus gŵr crefyddol, ac yn y broses o siarad mae e'n dweud wrth Nicodemus, megis y dyrchafodd Moses y sarf yn y diffeithwch, felly mae'n rhaid dyrchafu mab y dyn. Fel na choller pwy bynnag a gredwn ddwyf, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Chi'n gweld, mae hwnna'n ddarlun, wedi rhannu y disgrifiad yma un o troi o'n o'r blaen, ond yn gyflym ar ôl caethiwed yn byd yn yr aifft, mae'r bobl yn cael ei gwaredu. Maen nhw'n cael ei arwen trwy law gref Duw, trwy gyfrwng Moses, trwy'r anialwch, at gyfeiriad gwlad a ddewyd. Ac yn ystod y ffordd, maen nhw'n grwgnach, maen nhw'n achwyn, maen nhw'n cyntach yn erbyn caledwch y ffordd ac yn erbyn Duw. Duw'n anfon seirff tanllyd, llawer yn cael ei brathu, amryw ohonyn nhw'n yn marw. A'r gweddill yn dod i'w synhwyrau. Ni wedi pechu, medden nhw. Yn erbyn y nef ac wrth flaendithau, medden nhw wrth Moses. Gweddiau Dduw i gymeryd ymaith y pethau yma. Mae Moses yn gweddio, Duw yn ateb, gwna sarf o bres, dod i'n nghanol y gynulleidfa, a phwy bynnag sydd wedi cael ei brathu gan un o'r seirff yma, o edrych i gyfeiriad y sarf bres, e fe a'i echair. Wyddwch chi, yr unig o'r chymyn y roddwyd iddyn nhw oedd edrych. Mae gar Duw yn dweithio ni am Iesu Grist, edrych a bydd byw. Chi di edrych fel yna ar yr arglwydd Iesu Grist i weld yn dioddef ar y groes oherwydd eich bechodau chi a minnau. Lle bod ni'n dweud, wel, wi ddim wedi gwneud llawer. Wi ddim wedi gwneud pethau mae hwn wedi gwneud, neu mae honna wedi gwneud. So ni wedi cyflawni'r bechodau erchill yma. Rhai bach felly. Ar hwn meddwl gar Duw sydd yn euog o dorri o'r lleiaf o'r gyfraith, sydd yn euog o'r cyfan. O safbwynt Duw, i ni oll yn euog ger ei fronau, i ni oll mewn angen o dosturi a thrigaredd, i ni oll mewn angen o wedi farhau a chredu'r efengil. Ac i ni'n cael y ddewyd, mae y ddewyd gan Dduw i ni. Mae os cyfaddefwn ein pechodau, ffyddlawn a chyfiawn i'w Duw, fel y meddeio i ni ein pechodau, ac yn glynhao oddi wrth bob anwireddau. Nawr wrth ddod i derfyn ar ddiwedd yr ysgrythur, ni'n cael gweledigaeth Ioan yn llyfr y datguddiad. Mae'n gweld yn llythrenol yr arglwydd Iesu Grist tu ôl iddo fe, ac mae'n rhoi disgrifiad o'i bersonoliaeth e. Ac dyma beth mae Iesu'n ateb. Mae fiw'r alffa a'r omega, y dechrau a'r diwedd, medd yr arglwydd, yr hwn sydd, a'r hwn oedd, a'r hwn sydd i ddyfod, yr holl a lluog. Iesu Grist, y tyst ffyddlawn, y cyntaf yn edig o'r meirw a thywysog brenhinoedd y ddeiar, iddo ef, yr hwn a'n carodd ni, ac a'n golchodd ni, oddi wrth ein pechodau yn ei waed ei hun, ac a'n gwnaeth ni yn frenhinoedd ac yn offeiriad i Dduw ac i'w dad. Iddo ef, y byddwr gogoniant, a'r gallu, yn oes oesoedd. Amen. Swn i ymuno gyda Pedr, wrth bod e'n bendigo Duw. Bendigedig fydd o Duw a thad, medde fe, ein harglwydd Iesu Grist. Yr hwn yn ôl ei fawr drigaredd yn hadgenhedlodd ni, i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. I etifeddiaeth antlegredig a dihalogedig, a diddiflanedig, ac yng nghadw yn nefoedd i ni rhai trwy allu Duw a dim gadwedig drwy ffydd iachawdwriaeth, parod i'w datguddio yn yr amser diwethaf. Yn yr hwn yr ydym yn llaw yn hau. Ei bod ychydig yr awr hon, meddai Pedr, mewn tristwch trwy amryw brofedigaethau fel y caffer profiad ein ffydd ni, yr hwn sydd werthfawr isach na'r air colladwy, cyr brofed ef trwy dan i'r mawl ac yn rhydydd a gogoniant yn ymddangosiad Iesu Grist. Mae'n mlaen i ddisgrifio'r iachawdwriaeth yma.
Mae nid o bethau llygredig megis arian neu air eich prynwyd o ddiwrth eich ofer y myrwyddiad, yr hon a gawsog trwy draddodiad y tadau, eithir a gwerthfawr waed Crist, megis oen difeus a difrycheilid. Yr hwn yn wir ar agor deiniwyd. Chi'n gweld, mae mab y dyn yma, nôl yn rhagwyddoldeb, yr hwn yn agor deiniwyd, cyn sylfaeni y byd, eithir a glirwyd yn yr amser diwethaf, ein mwyn ni, ei achawdwriaeth, ac mae'n dweud, wedi'n haeleni, nid o had llygredig, eithir ran llygredig, trwy air Duw yr hwn sydd yn byw ac yn parhau, yn dra gywydd. Canis pob gnawd, fel glaswelltyn yw, a holl ogoniant dyn fel blodeun y glaswelltyn. Gwywodd y glaswelltyn a'i blodeun a syrthiodd, eithir gair yr arglwydd, sydd yn aros yn dra gywydd, a hwn yw y gair, drwy'r efengyl a bregethir i ni, mwyn i enw. Amen.